Iha relijiaun ICCTL nia ema be balun dehan rezigna an, ne'e signifika katak ho lian Indonézia karik dehan berhenti sejenak untuk maju. Mas la'ós dehan para totál. Signifika sira ativu nafatin ya? Sira iha nafatin. Antes ne'e ita deklara dehan sira-nia naran atu toba lista ne'e oinsá, ita bele klarifika ida-ne'e tanba públiku kuaze ke barak ko'alia ida-ne'e. Dehan tama lista ou área rua ne'e ne'e, ita fila fali ba indivíduu ne'e. Se nia ko'alia maka'as kona-ba liafuan aat de'it, hanoin mak aat de'it, entaun, com certeza, nia tenke tama iha área rua ne'e ida. Se nia ko'alia liafuan aat, hanoin aat ne'e mihis uitoan, entaun kala ne'e mós nia tama iha área ne'ebé mak hanesan ita-boot sira hatene ona ne'e. Maibé Jesus mak atu perdua ema hotu. Ya, loloos ne'e hanesan ne'e, maibé fila fali ba indivíduu. Atu define nia an, atu ba fatin ida ne'ebé ne'e konforme fila fali ba nia fiar ka nia fé ne'e. Ita bele ko'alia ba públiku, oinsá ho padre sira, bispu na'in-haat ne'ebé mak antes ne'e ita anunsia ba públiku. Oras ne'e sira-nia pozisaun iha ne'ebé? Bispu ne'e la'ós na'in-haat de'it, na'in-lima tiha ona. Ne'e ami prepara atu aumenta tan to'o neen, hitu no ualu. Timor ne'e sei iha, ami sei harii dioseze ualu. Dioseze ualu. Dioseze. Mas lima mak eziste ona. Lima ne'e. Mas falta tolu. Sira na'in-lima agora iha ne'ebé? Ita ida agora. Ne'e hanesan ita repete, repete fali ona ka? Bele ka repete nafatin? Bele. Primeiru, Dili nian. Dioseze Metropolitana Dili nian. Segundu, husi Ponta Leste nian. Terseiru, husi rejiaun Sentru Leste nian, Baucau no Viqueque. Terseiru seidauk eziste, ne'e dioseze seidauk eziste. Kuartu mós seidauk, Fronteira Sul seidauk. Kintu maka dioseze eziste ona, ne'e mak Aileu no Ermera. Sestu maka Fronteira Norte, eziste ona, mas foin mak ninia vigáriu jerál de'it, bispu seidauk. No rejiaun autónoma Oekusi maka eziste ona. Antes ne'e, no durante ne'e, públiku konsidera ezisténsia ICCTL ne'e hanesan ilegál ida. Oinsá? Hodi dehan relijiaun iha Timor ne'e, ne'e ilegál ne'e, sei ilegál hotu. Tanba ministériu ne'ebé, ministériu relevante ne'ebé mak ne'e seidauk eziste. Ne'e mak Ministériu da Relijiaun, ne'e seidauk eziste. Ne'ebé relijiaun hotu-hotu iha Timor ne'e sei ilegál hotu. Maske ema dehan ilegál, mas ya, ami-nia estatutu prontu, ami espalla tiha ona, ami fó ona, hato'o ona ba órgaun nivel altu iha Timor ida-ne'e, ne'e ami ohin to'o perkorre hotu ona, ami hato'o hotu ona. Diferente uitoan entre Igreja Katólika Roma ho ICCTL, se Igreja Katólika Roma sei halo ordenasaun. Oinsá ho ICCTL nian? Loloos ne'e Katólika oin rua iha Timor ne'e, ne'e Katólika Timor-Leste i Katólika Vatikanu. Loloos ne'e doutrina ida de'it, labele sadik malu, labele kontra malu, maibé hamutuk fó toleránsia másimu ba malu. Ida-ne'e mak ami ICCTL nia hakarak. Ami lakohi atu sadik ema i kontra ema. Ami só, ICCTL ne'e só sees husi imperialista Vatikanu. Ne'ebé durante ne'e uza sistema fasista hodi hanehan, hodi intimida, hodi esplora, no hodi asusila. Tanba ho razaun ida-ne'e mak ICCTL ne'e hodi harii iha Timor para atu haketak an nu'udar Katólika independente iha Timor-Leste. Ita bele esplika ba públiku, ICCTL rasik iha kongregasaun. Kongregasaun ne'e iha ne'ebé, iha fatin? Kongregasaun provizoriamente agora sei iha Filipina. Mas depois maka sei desloka mai fali iha Timor. Tanba ICCTL ne'e Timor nian. La'ós Filipina nian be, mas provizoriamente iha Filipina. Oke. Sarani Katólika ne'ebé mak tutela ba Roma ne'e kritika tanba uza kazula, uza sasán sira, instrumentu sira lulik ne'ebé maka baibain ne'e Igreja Katólika uza. Loos. Ne'e mak ami-nia portavós bainhira bá iha TV Edukasaun ne'e, ne'e esplika tiha ona, mas ema sei la komprende nafatin. Katólika ne'e universál ka, ba ema hotu, la'ós Katólika ne'e la'ós ba indivíduu ka grupu nian. Ne'e la'ós grupu nia kusta. Ne'e ema hotu nian. Labele Katólika ne'e halo ba nia privatiza. Ne'e ema hotu nian. Ema be kritika ne'e tenke komprende ida-ne'e. Nu labele dehan, ha'u dala ida tan katak Katólika ne'e labele privatiza ba ema indivíduu ou grupu nian, maibé ne'e universál ba ema hotu. No kazula mean, kazula mean ne'e, ne'e la'ós Vatikanu nian. I la'ós ami Timor nian. Maibé ne'e Na'i Jesus nian, Maromak nian. Se Maromak nian, entaun ita hotu nian. Labele Maromak nian ne'e privatiza ba ema indivíduu ho grupu nian. Ne'e la loos. Ema ne'e mak hatene de'it kritika no tolok de'it, mas nia la komprende sasán sira-ne'e. Katólika ne'e signifika saida mós nia la hatene, kazula ne'e mós signifika saida nia la hatene. No balun dehan ilegál. Ema dehan ilegál ne'e, ne'e mak dala ida tan. Ha'u haruka nia, ICCTL haruka nia bá eskola tan lai, tanba nia foin mak doutór de'it. Eskola tan tinan 20, profesór mak mai debate ho ami fali kona-ba Katólika ho kazula mean ne'e. Entaun, oinsá ho bispu, padre sira iha ICCTL ne'e eskola ka lae? Sira iha treinamentu, kursu ruma iha ka lae? Iha, ne'e ita labele tau ema analfabetu iha ne'ebá ka? Labele. Ema balun teolójiku, balun eskola ho lisensiadu seluk, maibé sira-ne'e komu panggilan ne'ebé sira bá simu ona ordenasaun ida-ne'e atu hala'o nia funsaun nu'udar misionáriu. Oke. Bele ko'alia didi'ak ba públiku, onestamente ba públiku. Oinsá padre no madre sira iha ICCTL, sira forma uma-kain ka lae? Ya, diferensa mak ida-ne'e. Ya, bele. Tanba sá? Ya. Tanba ne'e Bíblia ko'alia tiha ona. Ya, Bíblia ne'e mak dehan, ema tenke iha, crescei-vos e multiplicai-vos. La'ós ba iha ne'ebá, la'ós hanesan ne'e. Ida-idak ninia kultura mak ida-ne'e ona. Kultura Timor la'ós hanesan ida be hanesan ita-boot husu ne'e. Kultura Timor ne'e, ne'e la hanesan kultura ida be Vatikanu nian, fasista nian ne'e. Maibé liafuan iha Bíblia dehan halo oan barak hanesan manu iha lalehan, no rai-henek iha tasi ne'e la'ós refleta ba ida-ne'e. Karik la'ós refleta ba ida-ne'e. Se konforme ema sira interpreta ida-ne'e tuir nia hakarak konforme nia. Mas ami ICCTL nia hanoin ne'e dehan ema ne'e tenke moris mai ne'e crescei-vos e multiplicai-vos. Katak saida? Katak beranak cucu seperti bintang di langit, seperti pasir di tepi laut. La'ós ba iha ne'ebá, Maromak kria mai iha mundu, nia fila mós ida de'it. Tanba vokasaun Maromak nian. Ne'e ida-idak nia kultura ona ba. Timor nia kultura la'ós hanesan ne'e. Timor nia kultura loloos mak iha oinsá, orijinál? Não, ha'u esplika tiha ona. Sin. Dehan, crescei-vos e multiplicai-vos.